Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. 7,6 Iga Radio, radionya saudagari, saudagari. Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti mic yang ini. Oke. Iya. Oke. Lompi cedde. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wasiulangi. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naparakai adisingenna watakkale. Salai. Aga, Pak? Nabaliki. Nabaliki. Parakaiwi. Tapi naparakatoi. Tapi salah, de' nagenna ero. Kurangi. De' nasala ero, tambaiwi. Oh, tambai, nabaliki. Aku salai. Aku salai, mage. Nabaliki. Parakai. Parakaiwi. Adisingenna watakkalewe. Iya, cocok, iya, ma. Oh, cocok mereka. Iya, namo bahasa Indonesia to cocok to, ma. De' apa? Iya, ya, kurekeng acara lagu-lagu daerah, Wak Codi, iya, disesuaikan dengan acara e. Aga pa bahasa Malajunna disesuaikan? Sesuaikan. Ih, pappada-pada. Oh, pappada-pada. Kede. Aja nama kede sicampur, Ugi. Kede. Ya kan, namanya juga manusia biasa. Namanya juga. Iya. Pak Ustaz lagi. Iya. Tidak luput dari kesalahan. Apalagi di manusia biasa mi. Ya, iya. Pokoknya tuh. Jadi mewa kira ke makkokkoe. Sesuaikan. Iya, bahasa Indonesia itu sesuaikan. Kan rekeng artina risesuaikan kan ipappada pa. De' ni sesuaikan rekeng acara itu. Pada rekeng ko acara Ugi makkokkoe. Iya. Jadi harusna rekeng aro ipappadai. Apa kena? Nek na pada? Sesuai. Coba, coba. Nek na pada. Yang jelasna rekeng ko bahasa Ugi harus ki mabbahasa Ugi. Oh, iya. Ko acara talas dengan, rekeng ko engka de' nisseng mabbahasa Ugi. Iya. Atau tassipolo-polo mi. Ena di mua gattama. Wedding. Wedding. Tapi maccoe mani ki bawang. Iya. Iya. Tapi maunya saya tuh kureke. Aga mauna. Elokku rekeng, elokku rekeng ya, Wak Codi to. Iya. Aku rekeng, elokku rekeng ya, Wak Codi, ku rekeng lagu-lagu Ogi, ya kan, mabbicara Ogi ki. Adi Dapi? Iya. Aku rekeng lagu-lagu pop Indonesia, lagu-lagu Melayu kan mabbahasa Indonesia ki sesuaikan e. Oh, iya, iya, iya. Iya, pada rekeng penyiar e to. Iya. Wangkalinga rekeng Indo Kallong menyiar atau iri aku talas. Weh. Weh, ada Kak Windo. Mage? Megangi Ogi na. Iya. Pada toni di menyiar ki ku talas. Mage, Kak. Napa kuki mappadenda. Megangi bahasa Indonesia. De' apa? Oh, de' mega. De'. Ya, oh, sesuaikan. Oh, sesuaikan. Iya, aku rekeng. Tapi ku rekeng kacampuranna kan, tamaklumi mani bawang saudagar di. Yang penting tidak monopoli istilahna. Iya. Iya. Oke. Iya. De' rekeng na ino, makkeda bahasa Indo, pada rekeng tambah ka rekeng ko Ogi to. Bahasa Indonesia de' masuk. Pada bola poli. Monopoli. Tambah mi mappangewang. Iya, iga temai. Iga. Kadi Wak Codi. Oh, Wak Codi ga? Iya, iya. Iya, pole tega Wak Codi ro? Pole tega? Pole ku sedena studio. Oh, sedena studio di. Iya. Oke, Wak Codi. Iya, sibawa ki tentuna Deng Baji di. Iya. Ri acara naseng Mappadenda. Mappadenda. Iya, lettu naseng 8.1 ku de' gaga saba. Insyaallah. Iya, tentunna tellu ki tu de' makkeda dua mi. Engka te naseng Bio Seven. Oh, iya. Iyaro selalu naseng, napaliara naseng adisingenna watakkalewe. Nabantui. Nabantu rekeng. Iya. Kaccoco ma. Naparakai adisingenna watakkalewe. Iya, iya, naro. Iya. Iya, oke. Apa kuniro? Desa duisa maccerita. Ini mana bawang? Iya. Maccuni, ri essona naseng Salasa di tanggal 20, Salasa. Tanggal 24 ri uleng 8. Masih anu numpa naseng Wak Codi dalam suasana kemerdekaan. Oh, iya, iya. Proklamasi di. Iya, di panas naleppe. Iya, tanggal 1 pi matu ri uleng 9, iya, September tentunna. Iya. Tapi engka tu promona Bio Seven. Engka ha. Engka nasa tette tanggal 31. Iya, promona Bio Seven. De'pa gaga ta kennai anunna. De'pa gaga kennai radiona, setrikana, kompor gasna, kamana ngompi. Berarti ako melliki makkukuangnge, kesempatan. Kesempatan. Nasaba ero labo e beccu e manemmi. Iya. Jadi, engka mopi maloppo-loppo maneng? Engka mopi. Tapi tergantung to pole ku jarita. Aku reke makanja mette malisu mette pajjepputa ya. Iya. Iruntu ni. Berarti polo bete pa ya? Iya, polo bete pa. Iya, pada biasa, Wa Codi to. Engka rekeng pangelli rekeng, sajinna rekeng Indo Kalong, iya to? Iya, iya. Cerita ya atau pengalaman? Pengalaman. Oh, ya. Pengalaman. Nah, Pak Sedi rekeng kejadian to. Iya, iya, iya. Iya, rekeng menyiar ko, menyiar to, nappa engka rekeng. Makkeda, "Ka naseng melli Bio Seven na." Iya, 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 iya. Tegi naseng Indo Kalong. Iya, iya, iya. Makkeda ka, "De'pi gaga, tette siddi pi matu nengka." Iya, iya. Makkeda ka, "Ewe, eloki melli, wisseng to madaku malaki." Makkeda, "Tapi Indo Kalong pa naseng." Oh, de' napercaya, berarti de' napercaya ka iya, makkeda, "Indo Kalong pa naseng." Jeppukengngi. Jeppureka naseng hadiana, pa engka gare hadiana. Makkeda ka, "Tudanni pale, Ma, tatajengngi rekeng Indo Kalong di." Iya, Pak, polo bete metto tu jarina Indo Kalong. Sisenna rekeng, mattajeng engka tette siddi. Engka Indo Kalong na. Engkani rekeng Indo Kalong to, siruntu'ni rekeng cerita. Tapi kebetulan ni rekeng kate Puang Haji Paja. Iya, iya. Puang Haji Paja kan natireka anu, Wa Codi. Iya, iya. Natireka dake beppa to, beppa makkaleng. Iya. Tapi lapung tomatoa nasero rekeng hadiah beppa makkalengnge. Oh, iya, iya, iya. Makkede, magi pale naseng naka beppa makkaleng naseng onna ro naseng yalangi naseng ku penyiar SDA. Makkedani kasi Indo Kalong, tania naseng, yari-yarengi naseng iro. Meruntu hatu seandainya onna ya jeppu ulle, setrika atau radio atau kompor gas, tapi Indo Kalong topa ya. Iya. Runtu anu, aga na runtu ro? Hah? Gantungan baju, aga. De' wissengi ya? Oh, de' wissengi. Keda kana runtu. Seandainya aja purang yo. Matanre na Indo Kalong. Nulle, anu mi. Aga. Pencuci piring. Oh, iya ga. Mau coba toka sedikit. Tatajenni paling engke nangkang kami tu matu tette siddi. Tapi aku melliki makkukuangnge, saudagar, kesempatan. Iya, kesempatan rekeng. Iya, siapa tahu rekeng dalleta. Iya. Makanja bateta majeppu. Iya. Iya. Insya Allah, iruntu tu nasi tasappa e. Iya, tajujungi matu. Tajujung lisu komporo'na. Iya. Iya, setrikana. Iya. Sibawa naseng radiona. Aku naseng nappa radiona nakenna. Iya. Nappa nangkalinga de baji. Tapi aku Bapak Haji Yusuf kennai radiona. Najujung ira? Najujung? Hah? Heeh. Najujung nappa nala penyiar e. Manengka? Apa, pura napuada, makkeda ku matu menre Deng Baji, idi putawe hadiahku. Jadi najuju bawang nappa nare penyiar e. Oh, iya. Untungna tu. Iya, Pak pura. Tu menyiar matu, Pak, iya. Aku meto penyiar. Iya, saya ku saudagar e. Oh, iya, kalau mana lena de' gaga, ku kamu penyiarna. Ko mettai. Buttina. Iya, iya, iya. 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 Buttina, ba. Iya. Jadi itu, mage senna. Mage. Biasa penge Deng Baji. Kan mega ta guna-guna, mega, mega guna. Mega fungsinna. Mega fungsinna. Iya, mapeddi ulue di tainung. Iya. Yang kana kolesterol, kolesterol garo aga. Anu iya, kolesterol. Iya, ditorekeng inung. Mapeddi salangkange. Salangkange kemangistangi tau e di tainung. Iya, mapeddi witi e. Mapeddi witi e? Witi e di tainung, iya, de' namangki pesse reke di Wacodi. Ih, pesse tommi. Oh, ih, pesse tomma ga? Iya, ko mana pesse kan letoi. Oh, letere ke rasana ko mana nana mapesse di. Atau nggak garo Bapak Haji? Iya. Kami miss call, miss call Bapak Haji Yusuf Udu. Iya. Palette asenna ero Wacodi. Palette asenna. Menangka? Jadi harus pa matu maggere bembe sero. Oh, dua apa tuh? Iya, dua apa? Tellu lalo. Menangka? Iya, apa i Putra? Putra, Putra Compeng. Iya, harus pa tellu iyaro bembe. De'na genne ku dua mi. Are mana ni alena ulunna. Iya, heeh. Iya, Wa Codi. Iya. Nasaba wettu naseng makkokkoe 32 menit. Isalaina nasa tette 11 di. Iya. Jadi makanja di kapang nakui pedangi saudagar e. Iya. Makkeda makkokkoe live ki ku channel YouTube na Iga Radio. Iya. Jadi ko lokki mita Wa Codi. Iya. Iya, sibawa Deng Baji. Iya. Tabukka ni naseng. Iya, channel YouTube na Iga Channel YouTube na Iga Radio Berru. Iya, tama komen-komen toni. Iya. Iya. Aga sema komen? Manu, komentar. Komentar. Komentar kede. Berarti uki atau iketi? Taketi. Oh, taketi, iya. Makkeda, oh, Deng Baji. Iya, witaki naseng makkokko sibawa Codi. Iya, mappakkuro. Iya, engka ka naseng menonton kuka he monro he. Mappakkuro Codi. Terus, saudagar, ya, makanja ni kapang. Aku terima ni naseng pattette telepon palima diolo e, sabbaraki jolo idi pole Berru di, nasaba ipalabi jolo telepon mange, palena nomoro seddi, idi nomoro dua ki matu. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Halo? Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki para singenna watakkale. Nabaliki para kaiwi hadisingenna watakkalewe. Wase to pole awa pole ase pale. Yaro kasi onro cakkoddo-koddo. Apa ona to pole awa yu terima, nappa to pole ase tama jadi ya. Iya. Iya, iya. Iya, Deng Baji, idi ma, idi mane wada. Iya. Apa to pole Polman? Iya, to pole Polman ron. Oh, terima napi idi tak tama he. Iya. Iya. Dalle ta ero. Magaga tu mai pasa segeri Mama Selfie? Alhamdulillah, pada mua biasa. Pada mua biasa, makanja-kanja mua. Iya, mega-ega mata tajjoka. Iya, capu mata ralai. Ah, iya, betul. Alhamdulillah, iya. Namuare mabbarakai. Oke. Amin. Mama Selfie yang kenaseng. Tamaki Wa Codi? Pakai Mama Selfie, he? Iya. Iya, engka. Iya, engka tamunna. Engka tamunna kasi pole. Iya, iya. Tatanai ga makkeda Mama Selfie, tega ki makkukue? Pasa Sigeri. Oh, kuki pasa e. Iya, ke ku pasa e. Iya, maga tu anu e, aganna senne kondisi ku pasa e. Maroa maga? Pada biasa e. Oh, mega mato jokka di. Iya. Mega mapangelli. Capu maga taralai. Alhamdulillah. Capu. Alhamdulillah, syukur gimana ya? Iya, cedde maega, syukur ki. Iya. Apalagi kok mega? Apalagi kok mega memang nah. Alhamdulillah, malampe alhamdulillah. Iya. Iya. Manengka? Manengka? Apa? Ma, na apa nyawana? Iga kira-kira macocok ro Mama Selfie? Iya ga, Wa Codi? Oh, Wa Codi. Iya. Naku hasiba. Aku Indo Kalo megangi mengalana. Juara bertahan. Iya, mewa-ewa ya sedih. Iya. Mama Selfie? Iya. Engka ga elo melo ta pesang atau iya napareki? Seddi lasa na duai. Oh, seddi lasa na duai di, weh. Iya. Seddi lasa ya duai. Iya. Berarti pada-pada lasana iya na duai. Iya. Maga maksudna ro? Aku reke pada muddani, pada muddani. Oh. Iya. Iya, tapi ajana kada lasa corona na. Pada lasana weh dede. Seddi tiap aja. Oh, iya, ga. Jadi mappagi waktu tu. Ceddi, tau, ceddi tiap aja. Iya, dek nilai kalah. Oh, iya, ga. Iya. Nah, kami ji tati kutu. Ku pasar. Iya, kami. Oh, kami. Iya. Iya. Hah? Aga? Kami Aji Gasing. Aji Gasing, aga. Iya, engka mana marengkalinga kuro. Iya. Oke. Igana lo tareng ero siddi lasa ri duai. Bapak boleh asek kata jolo. Iya. Asek kega? Kurumai Wa Ilo. Oh, Wa Ilo, iya. Iya. Engka toi Haji Tati, Haji Tati. Haji Tati. Iya. Iya. Ambo Baco. Iya. Mira Rahma. Iya. Si Aji Laugi. Iya. Ani Hamsi. Iya. Nenek. Bapak Haji Yusuf Udu, Amina. Iya. Terima kasih, Amina. Aganna. Engka to haweni. Iya tona seddi Deng Baji. Apa? Aku makkeda terima kasih, langsung tu ke aga tu mai. Apa parelli risseng ero Wa Codi? Ajana. Apa kurekeng terima kasih te berarti malise-lise tu. Iya. Aku tes si matu, Deng Baji. Magai. Pasti sih. Iya. Na kode-kode situ. Ero manue, iya, mabberewe makkeda. Iya, makkeda. Amina. Oh, Amina. Anggeraki, he. Iya, aku mai. Aku dekat. Ja wasengnge manu, Pak, kungka palaka bare tommi. Mana tommo tu, he. Iya, kan ini dek yang lau. Tapi aku rasa manu penyiar ya, was, mau pakai ro. Amekko ni waseng ini, iya. Tapi ya tanya-tanya keleta. Timba-timba tadi. Iya, timba-timba jadi. Ada di kilo. Iya. Siapa tahu melebihi beban. Aku melebihi beban, wa. Dadah. Talima gitu. Iya. Oke. Lanjut. Iya. Kata Bunda Uha, Bapak Sapa. Bapak Sapa. Iya. Iya. Mama Rika, Om Pung Mappau. Wargana Monconge, ya, mana-mana. Iya. Putra Bugis. Iya. Igapi. Igapi. Kuni kapang. Aku nih. Iya, iya, oke. Kamelona. Iya, kama, kama. Kama. Iya, oh, iya, terima kasih. Sifat dua kita ini. Iya. Tanpa malam masuk di ngotak urana, Bang, ya. Iya, selamat kita terus jama-jama. Iya, iya, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, engkani Mak Ne Selfie. Iya. Yang kampona suku Pasar Segeri, Wa Codi, makkokkoe sibawa manengi. Sibuk-sibuk mupi di. Iya, sibuk-sibuk mupi. Iya. Iya. Terima kasih di untuk di mana. Iya, lanjut ki si Wa Codi ku patete telepon WA e. Iya. Iya. Oh, kasih. Engka si. Terima ya lo. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Naparakai adisingenna watakkaleta. Oh, kurang, iya, kurang mopi we sebetulnya ya. Manengka? Makkedami naparakai adisingenna watakkaleta, aga parakaiwi? Ih, makkedani, ih, ya tona seddi Deng Baji. Memang. Nateppu ni onna makkeda Bio Seven. Elokna makkeda nabaliki parakaiwi adisingenna watakkaleta. Oh, iya, iya. Iyaro masih. Deng Baji, 11-12 semua. Manengka 11-12? Nah, iya, 12 jadi. Bahasa Indonesia sih. Ah, de namurunti goncinna, tama kuanu mappadenda. Ah, de mulabe. Iya. De mulabe tama ku mappadenda, ku de murunti goncinna. Apa iruntu si goncinna, kura si naseng. Ih, kurang meto. Iya. Taro ni Deng Baji pada bisa mabbasa kita. Nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Iya. Nabaliki adisingeng aga. Parakaiwi. Bajani Deng Baji. Parakai adisingenna watakkalewe. Nabaliki parakangengngi. Nabaliki parakai. Adisingenna. Adisingenna watakkaleta, Deng Baji. Iya. Iya tu. Pero cocok. Iya. Oke, ro. Tega ki Andika. Tega ki Andika. Mana kata puan lupa-lupa ku mabbasa Ogi ki seddi. Miri di, manyameng reki ku mabbasa Indonesia ki. Di, iya. Tega ki makkukue? Tama ko Berue. Oh, ko Berue, ko bolae. Iye. Iya, aga tapi gau. Monitor melalui aga ki, eh? Melalui HP. Oh, HP. Makanja mah. Indonesia streaming. De'na senna pada biasa magalaki seddi teli tettong-tettong monitor makko pettu dalliu mani. Melalui aga ero? Indonesia streaming atau radio? Melalui radio, radio. Oh, radio HP we. Entah kale tu ina. Iya, manu tu seddi. Apa kawe'na ina? Kawe'na naseng ina. Pacore. Na de' nengkalinga. Giliranna situ. Oh, iya, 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 iya. Berarti bage-bage makkokkoe. Bulu kapang ero. Iya. Nalawe bulu. Bulu naleppa bila. Iya. Iya. Andika di? Iya. Iya. Tania Mansur. Oh, Mansur. Mansur. Aku Mansur, kembaranna, anggotana. Kami ke Mansur. Kami nape moto. Wih, nape moto anak muda e. Oh, ane, bergadang ya, Ona. Oh, begadang, iya. Iya. Ih, Didi. Iya. Begadang. Begadang. Iya, engka maro artina begadatta. Iya. Alhamdulillah engka ma. Wah. Alhamdulillah. Ya, he begadang, Deng Baji. Mage. Engka natajeng. Oh, iya ga. Iya. Iya tu begadang tau biasa e. De'gaga natajeng. De'gaga natajeng. Naro wakkutana kareke kan anak muda. Siapa tau reke begadang, bedagang bawang mi. Bedagang? De, begadang. Ya, waco dia meto mi natajeng tassala e. Iya, ade. Ayo, muruntu tu, muruntu balimmu. Ha, makkabale Indo Kallong, magani. Ha, nakenna ko karma. Oke, teni ko Indo Kallong. Ayo, iya, tosi, ade. Kalau tolina seka na seka, maka kali giliranna tu. Ha, iya, bau poda kena ko tu karma de, Baji. Kena ko karma di. Iya, de magaga. Sisele-sele aja le riolo. Kalau mengkalinga itu. Iya, elong aga melo tengkalinga idi. Elonna Matarepi na Cawile. Oh, Tare Cawile. Tare Cawile. Tare Cawile di, iya. Iya, iga melo ijumpa-jumpai. Ujumpai nange engka laba mama selfie, engka topa Indo Pita sibawa Golla, iya. Engka topa Haji Dar sibawa Sanro, engka topa Ina sibawa Latoe, Ina sibawa Latoe, engka topa Jiani sibawa Kak Didang, engka topa Bunda Uha sibawa Bapak Sape, iya. Engka topa nigaro, pokoknya yang mana-mana. Iya, yang mana-mana. Iya, oke. Makasih banyak di sipak dua kidi. Iya. Oh, waco ditambah-tambahi sekana. Iya, tambah-tambahi sambalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Oke, den Randika. Iya. Yang ke ku Berru. Iya. Iya, makkokkoe sibawa Mansur. Iya. Terima kasih naseng untuk idi. Iya, selamat nikmat untuk marengkalinga Tare Cawile di. Iya. Iya, engka si naseng Wa Codi. Dede. Penelpon tege? Biasa. Oh, biasa. Biasa naseng, iya. Onna luar biasa. Iya, onna pertama, luar biasa. Oke. Makkokkoe biasa-biasa mi. Iya. Oh, telepon biasa di. Iya. Tauli gare gangare. Halo, biasa pen. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Bio Seven tu. Para kaya di singenna watakkale. Macawe ladde ki kapang pole ku anu ta atau maloppo ladde ga radio ta? Apo, mabela ka e, lontang lalengnge ka iya monro e, radioku lontang saliwengnge. Di, loppona tu suarana radio ta ku makkui tu. Oh. Oh, de ma. Oh, de maga. Narapi ka pappakkangngi suarana ya. Mana engka? Mage. Mage, mage, mage. Mage, mage. Mettai waseng, iya. Magai. Ada apa di pakkangnge? Oh. Ku pakkangnge ya. Engka anu kuro bale. Oke. Iya. Iga tenaseng mai? Iya mai, Tella Bunda Ira Mawar. Oh, iya, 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 iya. Iya. Ira Mawar ga, Pak, iya? Ira Mawar berarti kayak ku anu, ku aga senna? Pulau Salemo. Mana? Tega, ha? Pelana tu. Lete sih, lete sih. Hah? Salah lama itu ke Pulau Salemo, de' ku Pulau Salemo. Aku pale nakku de' na Pulau Salemo, ku tepakkangngi, tega, ha? Anu, Bungalo, Kak, Bungalo. Oh, Bungalo. Oh. Iya, weh. Elo nalo Bungalo kasi, iya. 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 Saya ada di Bungalo. Iya, iga naseng, iga gare, magaga tu magare bae, tareccawi. Ya, makanja-kanja mua, na makessing. Kanja-kanja mua, di tega ki makkokkoe? Aseng makkeda kau na kaku jongkeku. Oh. Radioku kayak kulu lonta saliwengnge. Oh iya ga, waseng lokkaki, de' tala majjama di. De' lo majjama, pa loka jokka matu ko de' saba pura loro, pura massempajang loro, loki waseng no Mangkoso. Oh, no maga tu mai. Ada deh. Wih, di. Ada deh. Iya. Ada makan apa selfie, ada deh. Iya, iya. Oke deh. Iya. Iga melo talettu-lettu ri pale. De' naga tawa aku elo. Wah, maega elo matu, tangkalinga bawang ni. Iya, bale aja sih. Engka onna Andika. Engka toi Mama Selfie, sibawa Bapak Selfie. Engka toi Bapak Haji Yusuf Odo, iya, silonge Ibu Haji Hamsina. Iya. Engka toi Ina, sibawa Latoe, ada toi Ela. Taji Nur, sila Bapak Taha. Iya. Toi Mama Al dan Bapak Al, Mama Dino, engka toi Eca, iya, engka toi Eca, Ruasanro, Ibu Resa, sila, iya, Tante Kurnia. Iya. Siapa lagi? Iga pi? Bunda Uha, Bunda Uha, Bapak Sapa? Iya, maneng-maneng nadi, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engka naseng Ira Mawar. Iya. Iya, engka te naseng hadir makkukue. Marengkalinga di, iya, terima kasih untuk idi engka tato naseng berpartisipasi. Iya. Ko acarana naseng Mappadenda. Mappadenda. Iya. Oke. Iya, lanjut ki siwa coddi, tarima mangoloe. Iya. Halo. Bio Seven. Ayo, dek, nangkalinga. Halo. Iya, halo. Bio Seven. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven, Pak Ustaz. Bio Seven, nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Nabaliki parakai adisingenna watakkalena, yasengnge aslinna, naruntu paggoncinna. Oh, iya, tama iya. Naseng Mappadenda. Iya. Lancar metto ni maggoncing. Dek metto. Iya, oke. Iya, tadi bawa deh tadi. Mak Codita. Wak Codi. Iya, oh, napana. Iya. Iya. Anu, penyiar baru. Penyiar baru kasi leppangi. Iya. Leppang istirahat. Iya, leppang istirahat. Makkeda ka daripada monro ki monga ku tu ya, mending tabalikka. Iya. Tatuanai anu sirup. Oh, iya. Anu pura ulangi ronna, teh kotak. Teh kotak. Iya, tapi kotakna mi. Teh kotak ya mallebue. Teh kotak mallebue. Iya. Iya, akhirnya Bapak Ustaz. Alhamdulillah, kabar baik. Alhamdulillah. Tega ki makkukkuangngi? Engka kaki gazebo. Oh, gazebo, gazebo e? Iya, lisu. Berarti kuki bolae? Iya. Iya. Oh. Selalu aku lisu pole kantor. Oh, iya, iya. Iya, maga aktivitas e ku kantor e, Pak Ustaz? Iya. Maga lancar-lancar mua aktivitas e? Jama-jamangnge. Alhamdulillah, lancar-lancar maneng mua. Iya. Iya. Iya, meskipun apa ya, ro denre pura ka mas kursus salon pengantin, salon botting. Iya. Kasere are ta lo botting. Lo botting. Iya. Ako ero Ustaz, ako mage makkursus calo botting. Engka maneng ero anu e, calo pengantin e? Iya, engka maneng. Oh, engka maneng. Engka maneng lo, Kak Rodi. Iya. Oh, agak. Kecuali kalau dari luar provinsi, kabupaten ya. Misalnya laki-lakinya atau perempuannya di luar kabupaten ya, dikursus di sana juga. Oh, makkurodi. Oh, program. Tapi kalau satu kecamatan gini misalnya, iya, Kecamatan Barru ya, harus hadir semua. Oh. Iya. Oh, ilaksanakangngi rodo kursus calon pengantingnge, engkaga wettunna atau setiap saat? Ada kalau secara regulernya, iya, hari Selasa. Oh, iya. Hari Selasa. Berarti ya, esso edi, iya, mega ga denre tama, Pak Ustaz. Oh, mega ga natama. Egana situ calo botting. Aha. Iya. Oh, berarti taisseng botting kue Berru, kada siaga di. Ya, kalau Kecamatan Barru bisa, tapi kalau daerah lainnya kan kena wilayahku. Iya, oh, iya. Dari laut kan. Iya. Iya, letto wilayah. Letto, iya. Oh, berarti de' ga tama Deng Baji ku tu? De' ga tama berkasna Deng Baji. De' ga tama berkasna Deng Baji ni. Iya. Berkasna Deng Baji. Karena dari laut tama tu. Oh, iya ga. Oh. Ya, anu matu tau ngani ko kutana teri lau. Iya, tahu. Ustaz Rahma. Oh. Ya. Ya, itu maksud tangani, Ustaz Rahma tangani. Oke. Iya. Oke. Iya. Pak Ustaz Sakadi, iya, iga pe melo talettu-letturi. Iyo, naro labe. Engka i Andika, engka tenaseng Ira Mawar. Iya. Iya. Andika di Barru di. Iya. Iya. Ira Mawar. Di mana lagi itu? Cinekko. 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 Iya, kemudian ada Wana di Polman. Iya, iya. Ada Putra Mandar. Iya. Iya, ko mana si Lece si Iya. Aco. Lette si Aco. Nakku, aku iya, anu, Iria Aco tu. Iya, iya, iya. Betul. Iya. Iya. Oke, ada Ibu Cida. Ibu Cida. Pak Tawakal. Pak Tawakal. Iya. Haji Laugi. Iya. Iya. Indah Uha. Iya. Dan semua-muanya. Iya, manenna. Iya, manenna. Oke. Kata orang biasa naik, boleh petani teri aja. Iya, tahu. Iya. Ya, ya, ya. Calo botita. Tania. Masih nih, calo botita. Iya. Iya, Pak, pura toka tugas kota dari aja. Oh, iya, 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 iya. Karena juga saya di situ 2 tahun. Oh, 2 tahun kayak di, iya. Iya. Oke. Oke. Iya. Bisa request lagu. Iya. Lagu naga, Pak Ustaz? Ansar S. Ansar S, iya, iya. Iya. Agaro? Tania ma lasa riak dua. Oh, iya, Pak. Tania ma seddi lasa riak dua. Seddi nyama ya dua. Oke, terima kasih, Pak Ustaz. Iya. Terima kasih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engka nasu Pak Ustaz Saka. Iya. Sementara engka nasu ko bolana makkokkoe di, iya, tudang-tudang sambil istirahat. Iya, terima kasih untuk idi. Ya, seddi pi pattelepong wacca diterima. Seddi pi, iya. Napake marengkalinga matu elong. Iya. Nah, untuk ya pura mattama makkomeng-komeng, ya, sabaraki cinna pi ubacai. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosan gitu, bosan nih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Nabaliki paraka addisingenna watakkale. Nabaliki parakawi addisingenna watakkalewe. Iya, Deng Puji, siagang Deng Nabah, maka tu mai karebae. Matinro. Alhamdulillah, kareba madeceng-deceng. Madeceng-deceng mua, alhamdulillah. Kami Deng Nabah. Iya, lokka ki toko Restu. Oh, iya ga. Iya, oke pale Deng Puji, iga melo talettu-letturi? Terutama lo ke Deng Nabah, namanya Deng Nabah, iya. Kan Indo Pita Wagolla. Indo Pita sibawa Wagolla. Bunda Haji Darwa Sanro. Iya. Langgo, bersama Bunda Salma. Iya. Engkani Isaki silong bundana. Iya, Isaki. Ika Saina. Silong nenek Isaki. Iya. Bapak Anca, Mama Anca, Bapak Anca, Mama Anca. Ila. Ina Latoe, Bapak Alex Dai. Mama Parin, Bapak Parin. Sini anak yang ya, saya mana-mana. Dek dari itu selainnya. Oke. Engka yona Pak Ustaz ona. Iya, Pak Ustaz. Iya, makasih, Pak Deng Baji. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iyanaro denre. Patete telepon paccappureng ri sesi pertama ri acarana Nasu Mappadendang di, Wa Ceddi. Iya, iya, iya. Iya, iya, makanja ni naseng kapang. Aku marengkalinga. Marengkalinga naseng elo di. Iya, sabbaraki untuk patete telepongnge. Iya, tatajemmuki matu lisu paingang. Iya. Makkutara paingang, iya, engka naseng makkomeng-komeng. Iya, cina pi nabacaki naseng Deng Baji. Iyaro de' pa napura makkomentar, iya, tamat ni nasu komentar idi, iya. Oke, Wa Cedi, iya. Ye, i sapa-sapa to yolo lokkai wargana Bone. Wargana Bone, yang sibawa Bulukumba. Bulukumba, ke monitor makkukue. Iya, Soppeng, Soppeng, Sengkang, Wajo, iya, Sidrap. Bantaeng. Bantaeng. Sinjai. Sinjai, yang kemana marengkalinga makkukue. Iya. Iya. Oke, makanja ni kapang. Marengkalinga. Marengkalingaki elo siddi lasa ri duai. Weddigga andi maddeppe sibawaki wenni, nasaba lasamu anri pada-padai lasaku, pada kitau riwelai. Bio Seven promo Merdeka. Merdeka. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Oke, sekarang kita ambil suara untuk slogan Rucika. Talent siap? Siap. Rucika, di mana air mengalir sampai jauh. Sekarang kita coba yang kesannya tuh lebih mewah. Oh, oke. Rucika, di mana air mengalir sampai jauh. Coba yang lebih jualan. Rucika, di mana air mengalir sampai jauh. Bagus. Bagaimanapun cara bicaranya, semua tahu di mana air mengalir, di sana ada sistem perpipaan Rucika. Rucika selalu hadir dan paling banyak dipakai di Indonesia. Karena yang paling benar, ya sistem perpipaan Rucika. Yang lain paling cuma ikut-ikutan. Rucika, di mana air mengalir sampai jauh. Cakep. Bungkus. Bio Seven promo Merdeka. Merdeka. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. De'na magari seseku, ko Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Dalam masyarakat manapun, selalu ada kelompok yang lemah, baik secara ekonomi ataupun secara hukum. Mereka perlu mendapat bantuan dan perlindungan dari kelompok yang lebih kuat. Perlakuan yang tidak bijaksana terhadap kaum yang lemah dapat dipandang sebagai kezoliman, seperti menggusur tempat tinggal mereka dengan paksa, tidak memberikan keadilan terhadap mereka, baik keadilan hukum maupun keadilan ekonomi. Karena itu, dalam kitab Nahjul Balaghah, Ali bin Abi Thalib berkata, "Seburuk-buruk makanan adalah makanan haram, dan sekeji-keji kezaliman adalah yang tertuju pada kaum lemah." Bahkan, dalam riwayat At-Tayalisi, Rasulullah bersabda, "Doanya orang-orang yang teraniaya dikabulkan oleh Allah." 87,6 Iga Radio, radionya saudagar Iga. Oh, Wa' Codi. Iye. Iya, engkaki siruntu' di. Iya, nasaba purani nonna yangkalinga dua elong. Dua elong kelo di. Iya, iya, dua elonna sepre yangkalinga ri esso e. Iya. Engkani denre elonna siddi lasari duai. Iya. Iya, makanya ni kapang ku ipatterui assiruntukketta ri esso ri acarana Mappadendang lettu naseng matu tette 1, sementara wettu naseng makkukue, iya, 10.05 menit isalainna. Tette 12. Iya, tette 12. Ya, sebelumna naseng, de' po terima patete telepon ya, Wa' Codi. Iya. Iya, ubaca naseng olo komen-komen ya, ke naseng tamat. Wah, sebaca-baca tello tabaca. Imonri pi baca-bacaku, pokokna tajengi matu. Iya, iya mangolo he, pertama naseng makkome kue, ke naseng Malaysia. Weh, pole Malaysia, belana tu. Mabela ha. Iya, iya, onronna Miloe. Iya. Milong. Iya, Jaja Mulyadi. Iya, Jaja Mulyadi, Muslim Mulyadi. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malaysia hadir, apa kabar Wa' Codi sibawa Deng Baji? Alhamdulillah, kareba madeceng-deceng mua. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Jaja Mulyadi sehat-sehat muki sibawa keluargae. Iya, alhamdulillah. Amin. Iya, amin. Ya, lanjut ki si ku komen kedua e. Iya. Engka naseng Nur Laila. Woi, Nur Laila. Nur Laila. Oh, lagu ya tu? Elong iro. Elong. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia sapang. Naparakai adisingenna watakkale. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Iya. Eloka naseng, mella naseng lagunna Deng Baji, mubelleanga naseng ada. Kasi'na. Iya, selleng manekku naseng tampai ipasilaingeng. Iya, terima kasih buat idi naseng sipa dua. Iya, sama-sama. Iya, mubelleanga naseng ada. Oh, iya. Iya, nulle kapang engka pura janci, ye. Natassala jancinna. Iya. Tappa solla ni. Iya. Oke, lanjut ke si ku makatellu e. Iya. Engka naseng Mosa Black. Mosa Black. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, salam sehat Bio Seven. Iya. Oh, Dapi. Iya. Akkitaki nasu ku kamerae nanda sayang. Wih. Dapi itu. Iya. Dapi, dadah, dadah. Iya, lisu si paingeng Malaysia. Jaja Mulyadi Muslimi Mulyadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa Codi sibawa Deng Baji. Iya. Lokana semmalla yolo lagu-lagu gambus Bugis. Weh, gambusu e. Iya, gambusu. Iya, tegero kuro gambusu, Wa Codi. Iya tu peti-peti. Makkede pada rekeng elonna Arnold Sisam. Makkede pakarajai pappojita. Gambusu de. Tania. Aga pale? Engka metto tu gambusu. Oh, de gana runtu Deng Baji gambusu. Cina pi usappakeng ya. Iya, oke. Iya. Lanjut ki si. Engka naseng Endang Elling. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deng Baji Wa Codi. Ye. Elonna naseng mabbene tau commo. Weh. Tanpa kasoro tu ya tu. Iya. Mabbene tau commo? Iya, mabbene tau commo. Iya. Yanu mallero Endang Elling. Oh, Endang Elling. Iya, oke. Iya. Iya, terima kasih, Di. Iya. Ya, komen-komen tama untuk sementara, Wa Codi. Iya, iya, iya. Iya, terima kasih. Salama ki marengkalinga, Di. Iya, marengkalinga. Aja tallupai tabagi-bagikan lokakku. Iya. Sumpulolota. Subscribe i. Iya, sibawa naseng. Takkomeng-komeng mi. Ta-like toi. Iya. Oke. Iya, makanya ni ku ipateri jolo, iya, materima ki pattelpon di. Iya. Iya. Magaki Pak Jokka. Iya. Kak Tias, oh, mage. Nappa na kapang monro bolae. Oh, iya. Magala ga jokka? Magala. Wah, sehat mue ko tu magala jokka tauwe. Mage. Ya ambe ko monro mi bolae na. Iya, magala mo kasi jokka ya. Oh, iya, sehat, sehat mue. Tanpa PPKM. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya. Pokokna, salamaki. Iya. Iya. Salamaki marengkalinga. Marengkalinga. Iya. Iya. Lanjut ki siwa ceddi. Iya. Ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, halo. Iya, halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Parakai adisingenna watakkale. Nah, baliki parakai adisingenna watakkalewe, Pak Maji ele Tane Triaja wa coddi. Iya. Iya. Alhamdulillah, makanja-kanja mua, Bapak Maji. Idi ha. Ye. Baik, custa di saddata, Pak Maji. Iya. Oh, Wa Coddi. Iya, ha. Mani wala Wa Coddi, mange, Pak. Nallupai ni Pak Maji, Wa Coddi. Oh, nallupai ga, de'? Nallupai ki nangeraki Bapak Maji. Iya, ha. Biasa mantarakan ya Bio Moringa pertama. Oh, alena biasa di. Iya, paling madiolo. Iya, iya, iya. Oke, Bapak Maji, iga melo talettu-letturi? Letturi jolo Pak Tawakal. Iya. Siba Ibu Siba. Ustaz Aka. Ustaz Aka. Isa Zainal. Isa Zainal. Bapak Haji Muhammad Yusuf. Bapak Haji Muhammad Yusuf Udu. Heeh. Ya. Iya, heeh. Heeh. Iga pi, Pak Maji? Putra Bugis. Putra Bugis, iya. Putra Bugis. Oke, heeh. Antum. Iya, heeh. Buat ini, iya, iya. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih untuk Bapak Maji yang kena sekuele Tane Triaja. Tege pattelepon ku anu. WA yang luar biasa. Iya, tamaki, iya, aktif matu, telepon luar biasa ini. Iya, oke, lanjut ke si. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Bio Seven. Halo. Iya, halo, Bio Seven. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven.